Halo Unboxers, di video kali ini saya akan mengajak kalian semuanya untuk melakukan unboxing ini adalah Mechanical Gaming Keyboard GK400F atau keyboard mekanik GK400F, mereknya HP atau HP. Kita lihat di bagian depannya ada 4 icon yang menjelaskan tentang mechanical keyboard, 50 juta key life, height adjustment, mechanical switches, dan ini ada warna-warnanya di bagian depannya. Nanti kita lihat ya apakah lampu atau warna dari backlight ini adjustable atau tidak. Di bagian belakangnya di kanan bawah ada keterangan spesifikasi. Connection type-nya adalah USB wired. Button press live hingga 50 juta klik seperti yang di depan tadi ya, sudah dijelaskan. Voltage-nya adalah 5 volt. Supported operating system-nya adalah Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, dan Mac OS. Harusnya juga bisa digunakan untuk Linux. Ini bobotnya sekitar 600 gram, included dengan kabelnya, dan panjang kabelnya adalah 1,6 meter. Ini varian yang saya beli adalah warna hitam. Ada varian lain juga warna putih, tapi saya tidak nemu di Indonesia. Dan ini adalah bagian sisi dari keyboardnya. Ya, ada keterangan-keterangan begitu ya. Yuk kita lihat isinya. Ada kitab-kitabnya. Ini kitab-kitabnya ya, buku-buku petunjuk, product warranty card, dan juga kitab-kitab yang lain. Dan ini juga ada pencabut buttonnya, pencabut dari switch. Oke, kita singkirkan dulu. Mari kita lihat pemeran utamanya. Sudah terasa keyboardnya dipencet. Set. Warnanya ini agak silver tapi lebih gelap gitu ya, doff. Dan ini fontnya juga entah font apa namanya, tidak seperti pada keyboard umumnya. Di belakangnya ini bukan karet, ini plastik, cuman motifnya seperti garis-garis seperti ini, dan ini untuk pengganjal atau height adjustment ya. Sekarang saya coba colokkan. Saya akan sedikit matikan lampunya biar lebih kelihatan lagi nanti menyalanya. Ini saya colokkan sekarang. Wih, ini adalah inisiasi yang sangat cantik sekali dari sebuah keyboard. Oke, ini saya coba. Ya, di komputer saya sudah terdeteksi. Mikrofonnya akan saya dekatkan agar teman-teman bisa mengetahui bagaimana suara dari keyboard ini. Selain menggunakan PVC cable dan memiliki LED indicators, keyboard ini juga menggunakan blue switch. Dengan button ejector yang disertakan dalam kemasan, saya coba buka tombol keyboard untuk melihat switch yang ada di bawahnya. Namun sayang sekali, ternyata warna dari LED yang ada di bawah tombol ini tidak bisa di-adjust atau dirubah. Jadi tampilannya mengikuti bawaan pabrik. Keyboard yang bisa ditebus dengan harga kurang dari Rp400.000 ini, price to value-nya sudah sesuai. Saya merasakan kenyamanan saat mengetik, dan melihat desainnya pun juga sedap dipandang mata. Dengan material metal di atas permukaannya dan plastik di bawahnya, serta grip yang cukup kuat, membuat pengalaman untuk mengetik atau bermain game menggunakan keyboard ini dapat dirasakan secara optimal. Ada 4 konfigurasi efek cahaya yang berbeda yang dapat diakses menggunakan tombol Fn dan Insert, Home, Page Up, Del, End, dan Page Down. Dan itu dapat dilihat di tabel berikut. Selain efek cahaya, juga ada fungsi-fungsi shortcut lainnya.
Oke, begitu saja unboxing sekarang. Oh iya, ini ternyata warna HP-nya juga menyala, warnanya biru. Ini adalah metal, bagian atasnya metal dan bagian bawahnya plastik. Seperti ini. Saya harus beradaptasi lagi menggunakan keyboard ini karena saya beralih dari keyboard biasa, rubber, menjadi mekanik ini, dan nanti akan saya review di video selanjutnya. Terima kasih teman-teman sudah memilih dan menonton video ini hingga selesai. Jangan lupa untuk share video ini ke teman-teman kalian. Klik like atau dislike saja jika tidak suka. Salam jutaan unboxing.